swimming tayo mamaya. Ang galang alas 5 detong ka-dater. Ang galang alas 5. So, After that. after the pwede ta na. Arkiran. Tama ka isang tanong. Pwede din. Mag-dinner. At least atin tanong kay. Gusto ka talaga mag-dinner. Eat. Eat mo. Eat. Okay, sit ka doon anak. Okay, sit ka doon anak. Sit ka. Sit ka daw doon. Galaw-galaw. Okay. Hello. Hello. Yeah. Yeah. Ay! Yan. Kalikot-likot mo eh. Dali mo, bis ka na, tapos minimum ka na. Wait ka lang, wait. Suot mo yan. Para mag-ano ka na agad. Naya pa yung rulo ready oh. Ito yung chinelas. Chinelas lang. Ito yung pepadala ko na linggero. Ito yung brush, daddy. Ay. Wait ka lang na. You wait for it. It's going up, oh. Daddy? Wait mo lang, daddy. Careful, ah. Careful. Wow. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Yeah. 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 What's that? I'm gonna take the fish. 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 Wow. Fish. Gusto mo punta doon? Punta tayo doon? You wanna go there? Oh. Sige na, swim ka. Sige, swim. It's okay. Mauntog ka dyan, Artie. Mauntog ka. Wow. Hmm? Paano ka? Careful, careful. Ito na nila, may patik-tik lang. Babad na ka. Oh. Video lang kita, video. Oh, video lang kita. Pati si daddy, oh. Doon ka, doon ka. Ay, ayaw mo na. Ayaw mo na. Tara na, kita ha. No. Oh, doon ka. Love, kitang kita mapali. Saan ka rin? Ayaw mo na. Nana, love. Suyaan nyo, mas masala kayo. Arki. Go! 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 Go!
Dito ka sa isa. Dito ka sa isa. Daddy. Ah. Aray. Oh! Arkilat. Lagali mo na, love. Kareta lang. No. Huwag mo larin yan. O, doon tayo sa bumubol. Parang gym lang. Play pen. Play ka. Tingnan. Datang yung baby ganyan. Dahil. Uy. Nang kabukal na kayo. Eh? Yeah. Arkilan! Ay na? Arkilan! Arki! Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Sasaganalan kang bullet na! Arkin! No diving daw, no diving. Oh, bitch! Daddy? Bitch ka? Silipante. Punta maka-close na. Silipante. Ha? Gagana natin din. Ubo. Alila ba? Ala lang sensor. Alala. Ito labo. Itang metong geta. Ala yung laman. Kasi sabi ko kaya ka, Daddy. Daddy, ita. Ayun o. Hot ba? Doon o. Bawi yun. Doon ikaw sa isa. Oh, manapo ka, mabungal ka gan. Arkilan! Huwag mo yan. Arkilan, careful. Yeah. Baka yun doon, pag ganon. Arkin, dali, tas ligo na tayo doon, no? Dali mo. Saan ka, bitch? Tignan mo, Daddy, oh. Kayo na nga doon mag-swimming, eh.
Kaya na nga daw mag-swimming. Oh. Ihat mo yan? Ne? Ay, love lang mo muna yung pamalan ni baby. Bantala lang yung malan. Ano sasabihin mo kay daddy? Ta. Ano sasabihin mo kay daddy? Daddy. Baba. Happy birthday. Ada daddy. Ada daddy. Hindi, bitch. Happy birthday to you, daddy. Ada daddy. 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 Nagsasocks ka din? Daddy, nagsasocks siya, oh. Bye-bye. Feeling na kanyan. No, ka rin ka. Or kailan feeling mo san ka? Ay ba talaga naman? Relax ka ganyan. Sige. Yan. Kasi pag yung bali mo kanyan. Recliner? Recliner yung house ka rin nila. Pwede na. Pang ganyan, pang head. Kasi pag yakata. So? Wanda? Sabi mo daw. Sabi mo, school. School. Daddy. Who? Sabi mo daw, school. Who? Mama? Asan baby ka? Asan baby ka niyan? O Arkil yan? Daddy, mama, baby. Baby ka? Baby ka? Asan siya dito? Wala na siyang pwesto. Baby. Asan mo siya ilalagay? Baby. Saan mo siya ilalagay? O Arkil yan? Daddy, mama, baby ka, nasan? Baby ka? Asan? Dito, dito. Baby ka? Baby. Ramdam mo kala dito. Oo. Minuram ba? Na? What's that? Lumon eh, baby. Go inside. Careful, careful. Baby, In 300 meters, turn right onto East Quirino. Mamili na ka muna eh. Ate lang ang drive-thru. Okay. Mamili na ka muna. Ano kung maingay? Drinks. Mama. Mm. Baby.